Još niže.
Radi tu, Tijel, i ti. Tako je. Hvala ruke. Hvala, kroz dva, kroz dva. Kroz dva, pusti, ne konačno. Hvala, kroz dva. Kroz, tako je. Dobro, dobro, ti si mi zrati. Polako. Kroz komara, kroz, ti si mi zrati. Zrati, kroz komara. Digni ruku! Digni ruku! Digni ruku, lijevo od istije! Digni ruku! Tako, a prvenci! Ne si gore, digni ruku, lijevo! Tako, iza tebe se! Skupi se, gore ruke, daj sam, otvori, otvori! Pusti desni kroše, pusti desni kroše, blizi prednja desni kroše, ajmo! Pusti to, još jedno, tako je! Zraka, polako. Pazi, pazi. Čuvaj tijelo. Ne snimaj tu. Srtaj glavu, srtaj glavu. Tamo, daj se, daj se. Robi, mara, preci. Pusti desnu glavu. Ispravi se. Digni ruke, spreši se, digni ruke. Pusti desni direkt. Pusti desni direkt, sad ti lijevi grad. Vaci lijevu po desni krošem. Ajde svoje ovo zapuću tu. Ajde, pusti desnu ruku, slobodno, to. Dobro, dobro, uzmi zraka, pomalo, pomalo. Tijelo, tijelo, to. To. Sad ne, sad da ću prošao se zraka. Ja ću iz jednjega po tijelu češće raditi. Nemoj se pata, tu maram se, nemoj ga pata. Po tijelo, tijelo, dole, ja sam ga. Ne primaj, ne primaj. Tako, ravuć ga na taj sad. Bravo, gore ruke, gore ruke. Pusti zraka, gore ruke. Gore ruke. Gore ruke. Ne primaj to. Ej, ruke, jebem, maj. Kraj druge runde. Ring Slobodan. Bokser, bokser, središte njega vaj. Tamo na sred ringa. Njega vaj je tijelas. On tako je, tako je. Školujte njega, školujte njega. Ne žuri, ne trči. Čekaj ti, čekaj ti. Pustaj ruku pred njim. Pa na kraju, tako je, tako je, probaj to. Ne propadaj, ne budi stavljeno, polako kaj se. Odmah udar, samo sad radi, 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 tijelo! Thank you.